IAS level committee ni chairman Biplab Debbarma no bo ang hambai yapharo. Kwbang kok ang saglak, belai tongthokmani sal chini bagwi tini. Je chini EM ARDD ni bisingtwi khub nangkukmani kaisa project scheme chini oro sokphaikha. Chwng TTADC rang kwrwini bising phano chini chaitokmung tongo. Ang sio chini EM ARDD kwbangma bini doptor theke project North East Council o rijak tongo. Minister of DoNER ni thani project klai tongo. Phiyaba Rajya Sarkar ni Planning Department mo project rokno forward khlaiyani bagwi Central Ministry rokbo fund release khlai manya wngwi tongo. Norok nukna, আপনারা জানেন, গতকাল আমি একটা press meet করেছিলাম। রাজ্য সরকার chini ADC ni বিভিন্ন দপ্তরও samung tangnani bagwi kintu utsaho riya, বরঞ্চ হস্তক্ষেপ khlai tongmano twi আমি গতকাল একটা প্রেস মিট করেছি। ARDD দপ্তরের খবর নিয়ে দেখলাম, আমাদের মাননীয় EM এখানে আছে, ওনার দপ্তর থেকে একজন ডেপুটি ডাইরেক্টর, পরবর্তী সময় জয়েন্ট ডাইরেক্টর লেভেলের অফিসারকে নিয়ে যাওয়া হয় এবং রিপ্লেসমেন্ট হিসেবে কাউকে দেওয়া হয়। Ichha moto, bongni ichha moto officer rwo, uthogwi tlango. অথচ দপ্তর যখন হস্তান্তর khaiphuru, swijak tongo je ADC ni thani je je office rijago, a office ni posting, transfer soho planning, expenditure, development ja khlainani abo ADC ni office se khlainai. Jemon oro chini Pradip Babu achukjak, TCS officer. Pradip Babu TCS officer wngmano. Kintu jokhon bo ADC o phai haphaio, Pradip Babu ki PO wngnai na ZD wngnai na deputy CEO wngnai, abo ADC hapang se, chwng se abono decide khlai. Kintu kichu kichu khetre, jemon agriculture doptor, ARDD doptor, social welfare, social education, kwbangma doptoro rajyo sorkar hostokkhep chalu khlaikha. Tini mo udbodhoni pandani bisingtwi o elakani borokni sathe sathe hasteni joto borok plus Doctor Manik Sahani entire cabinet ni bukhunju ang no kok khiklainani muchungo. ADC ni power and function o rajyo sorkar hostokkhep khainani kuno ain kwrwi. তারপরেও তারা হস্তক্ষেপ করছে। Tini agriculture ni kaisa Jampui Hills subdivision udbodhon khai tongo, আমার knowledge এ নেই, আমাকে জানানো হয়নি। ইচ্ছে মতো কালকে বলবে যে জোনাল অফিস আমরা উদ্বোধন করব। কি করে রাজ্য সরকার উদ্বোধন করবে? Chwng chini borokni dukho bujio. EM ARDD bai, this is not the first time I have come for inauguration. Ambasao bo duita inauguration o ma thakai. আমাদের চেষ্টা চলছে। আমি আরো বলবো, এটা তো ARDD-র ব্যাপার, হেলথ তো, স্বাস্থ্য। 38 বছরও kebo kuno mobile pathology ba ekta chikitsani van ni khobor kwkhwrang kebo khnai koi. Tini TTADC mobile স্বাস্থ্য পরিষেবানি ব্যবস্থা khlainani bagwi already ambulance paijak khai. Erpano hospital ni telemedicine ni bebosta Kherengbar o phai sokpaikha. Sadharon manusher kotha bad din, MLA, MDC, prakton montri rok porjonto tini Kherengbar o phaiwi chikitsa khaijaknani sahos abo mankha. Poriseba tong, daily 300-400 jon rugi phai chikitsa khaijago. Age keno hoto na, tabuk tangwi wngkha. Chini ADC ni total executive council, in particular EM health bini chaitokmung bai, bubagrani chaitokmung bai, bahai khe chini borokni sakham naimanno chwng teibo kaham khaiman chwng chaitogo hai. Even tini mo je ekta scheme oro swnamkha, ami dhonnobad janab Mwsang Komol Koloi and the entire team. I really congratulate all of you all to have conceptualized such a beautiful scheme. Mo scheme ni bwswk power hai. Wak rwui Koilashohor ni eta bastob ghotona ami bolchi. Koilashohoro ekta Darlong poribar, swami stri, wak rwuino bongni bochoro 15 theke 20 lakh ay wng tongo hai. Bong tei kono kam kwrwi. Ebong ang borok thani se khna, wakno joto tukuriwi poriskar khai, khiswtwi phalwi tono, wak je chamung no chao, joto jaga no muitu chao, pechi chao. Chwng to mai songwi chari maya ba muitu rok phano chari ma tor nai hinwi rwo. Kintu chamung kaham phano wak no jodi tukuri toniya khe wak torya. Borok no bo nwng jeswk phano kok bahan wak bahan bai chari di, ek bosor tukuriya tongkha borok kobor wng thanai. Ha? Kobor wng thanai. Age oro Tulasikhok bazaro kamini kobor no nukha ang hai. Ani boyes ni jara borok rok no nukha nai. Kamini kobor no nukha bochorani hai. Sabo bai nosto khai rijagwi. Puila khai buini sut kichik rok kami bakok ka, ura pura langta se bakok se hai. Ulo thwi pai khai. Ba masingo bo ma tukuliya. Tanglao bo ma tukuliya, ko bo thwinai blai se. O wak tok no je tukuri pusinani, abono no scientific method. Tini thachimo chini EM ARDD samani je scientific process bai wak rinani abo norok swrwng mannai. Abo o scientific process tamba jorao bono chamung rinani fattening se bino mang phaigwi no nuk khai se. Fattening mane kuphung khainani. Agi chin bara rok se basui song keram keram rok bori chai phungbai ma nugo hai se. To omo bo tong khna ro bo bori tong khna hai se. Emon babe wak ni bithi snam kha tabuk. Cherai apsa kwlwi achaijak tongto wathar cha khai to mayo khwijak hai. Khub sabdan. Amono ahino khula jagao wak namti bithi tar apsa o khwiyo bo. Mankhai nini yak yu buarwi chanai bo hai. Aswk khuda baro. Most scientific process tamni wngkha bai. Karon ek bochor pore jodi nwng 120, 130 kg khlai manya hwnkhe, o kuchia raidang hai ek bochor pore bo 30 kg se khe abo phalwi tamo lab wngnai bai. Ha? Abo jodi tablet chawi phano jodi ek bochoro phatena nai 130 kg khe ba pusinai rok bo lab tongo. Abono scientific method. Ang bo siyai. Jara khlainai rok wak bahan chaya sabo tongnai. Wak bahan joton sao. Haching se ang phaite phaite ani quarter o tongnai chwrai rok sao, "Sir, 3-4 din thaka kuno mas mangso ni kuno phailiya oro, saribo 1 kg mangso painani," hinwi swngor ranai. Kwchao jotono. Tamo ani aro attendant tongnai, ang nijabo hai. Ano buisu din thokjakma bahan bobo. Kuno somoi lachi sana ki hai. Tobe jodi lachiya kari sana khe wak bahan hai prithibi saka kothok bahan tei kwrwi hai. Wak bahan no thok riya phano som bai rukti tikhlai khe chani hai. Pai khai. Gom riti bo chani, maisa huk chani, jara thik moto chuak nai khe chuak nungphuru bo chao hai. Wak bahan hai sohoje bikinai, paijaknai, chajaknai te bahan kwrwi. Nwng pun bahan no rugwi chai de mano bahai te. Chainiya মশলা দিয়েছে অনেক সময়। অনিমেষ বাবু কেন হাসাহাসি করতেছেন? কারণ উনি জানেন, একবার উনি যখন sub zonal officer ছিলেন ওইখানে, পাঁঠার মাংস রান্না করে আর আমরা খাইতে পারছি না গন্ধে। Wawai mani hai. To wak bahan ni khetre abo chwng jodi age manushe bolto poimal, মানে এটা পই মানে ফালায়া দেওয়ার মতো জিনিসটা, কেউ খায় না। Wansar boro tomno Binondo Gurawala ki Makhon Babu bai Binondo Babu dui bhai hai. Ha? Agi boro no Tulashibag bazaro suorer mangso kinmu saibla poimal. Ki Binondo kaku ki kinche ka poimal kinchi babu 1 keji. Tabuk poimal liya, tabuk শুকরের মাংস। অনিমেষ বাবু কেন হাসাহাসি করতেছেন আমি জানি, কারণ এখন শুকরের মাংস বলে না, এখন বলে পর। ইংরাজিরা হাই ফাই কইরা পর্ক বলে এখন মানুষ। Tabuk pork chaya kebo kwrwi. Agartala এক একজন পর্ক ব্যবসায়ী দৈনিক 5000 থেকে 10,000 টাকা রোজগার করে। Omo fact, tin tala building tango Agartala sai. Jodi chwng bwkha rwui wak khlai mankhai, Tripura ta aswk wak chajago kulogwi se maya. 6টার পরে আপনি দুকমালি বাজারে শুকরের মাংস কিনতে পাঠান, manya. Swi swlak tongo hai. Lai swi swlak sibaio, te wak bahan se maya hai. 3ta, 3:30, 4ta o thangsa wak bahan mano. Omo je kaisa kaham ekta scheme sokphaikha. Rang wngnai chini thani rang phainai. Thinang chini bagwi kaham wngnai. Scheme chini ready tongo. Samung khainani bwkha chini tongo. Chwng jotono sohojogita khlai, thansa khlai, officer, montri, public, jotono ekloge samung tangkhai. Norok nuknai je prani sompod bikas bisingtwibo really chwng chini orthonoitik unnoti khlai mannai. Rubber kai thik tongo, 7 bosor nasing tongdi abono hai. Ha? Cherai khoroksa thaching oro himmani phri bwtang, phri bwtang klai tong hai. Abo bini nana songrok, buma songrok hinna bwle mo cherai buphuru bo gwdwk gwdwk khabrumnani hinwi. Jalamle dekto cherai rokno khiri di, muthu di, chari di, lero hai. 7 bosor nasing tongnani. Kintu tabuk nini wak jodi thik moto scientifically 1 bosor jodi chwng pusi mankhai, ontoto ekta wako 300 taka keji phano 36 theke 40 hajar taka protyek bosor khikle. Ang ani kok sanai, ADC vote bwchaman agi ani kuno bebsa banijjo kwrwi, 60ta wak rikha ang hai. Ebong satta wak thwi thangkha. 53ta wak thangkha ebong 1.5 bosor boyoso thangwi phalikha. Koyek lokho taka ani labh khai. 5000, 6000 khai, abo tak 10,000 ni thaching chini tabuk kisu sao. Kintu ang a jora paiphuru 4500 bai bo mankha, 5000 khe ekdom chara kaham hai. 1.5 bosoro phalwi ek ekta wak paikari no bui 35,000, 40,000 khe bangkhari tangkha. Ekmatro bokhorokni kisa part ano kwrang nini sajak kaisa. Abo kha ani wngna nangnai. 53ta wak ni bokhorok ang bo chasugwi mani hai. Ulo khe ang ma sakao khe, taka bokhorok sudda tangni, borok te 2500 bangni rwkhai. Ang sao norokno, ontoto minimum 18 lakh, Wak ni moto ang sudu profit swnamkha wak rwi. Buino rw ang riya. Ang sao, norok wak ridi, kaham khe ridi, belai benefit tongo. Kwbang tei kok saliya, sana khe kwbangma salai tongmano, salbo thangrwk thangrwk. I really thank EM ARDD and his entire team for this great initiative. Mo initiative haste gwnangwi chini borok rok benefit manna nangthung, aswk kok sawi no ang ani kok oro mwthak sino, jotono tawaisa belai belai hambai.